Thokozani, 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 Gogo Parafini, insizwa yakaNdobe. Parafini lo ushi bhaca. Ha mna ndingukumkani, ikumkani yasehlathini, ikumkani yasemanzini, ikumkani yasemanzini, ndiyinkosi yasemanzini, ndiyinkosi yasehlathini, ndiyinkosi yasentabeni. Hayi, noba isilwana kuthiwa size ngeyiphi indlela, nesakho futhi uyasithumela kum, ndiyasibamba. Wena mntu usithumelayo nesakho. Ndiyikumkani yasehlathini, yasemlanjeni, yaselwandle. Isilwane ndiyasithwebula, ndiyasibamba, ndisivalele ebhotileni. Noba uyasithuma kum sizondibetha, ndiyasibamba isilwane. Ndiyikumkani yamanzi, ndiyikumkani yolwandle. Ndim ophetheyo phaa elwandle, ndim ophetheyo phaa emlanjeni, ndim ophetheyo phaa entabeni. Ndikumkani wezo ndawo zonke, ziphethwe ndim. Ndiphethe uba ndiyikhingi ngamagama apheleleyo, ndiyikhingi yasemlanjeni, ndiyikhingi yaselwandle, ndiyikhingi yasentabeni. Nawe uyafuna ubuza njani lo mntu ingathi ulambile nje, njani lo mntu ingathi ulambile ebeyikhingi yasentabeni, ebeyikhingi yasehlathini, ebeyikhingi yaphantsi komhlaba, ebeyikhingi kwiindawo zonke. Parafini ushi, uma uhlutshwa sisilwane ndiyasibetha, ndisibambe, ndisilahle phaa. Uma uhlutshwa utata wakho wathwala, wabiza mna ikhingi ezo zinto, hayi ndithatha ndiyilahle phaa. Ndiyabava apha kuTikTok bayathetha, bathi nabo ziikhingi, bathi ziinkosi. Eyakwaparafini ke le yakwaJola, Qengeba liwusha, ayohlulwa nto, ayimoshi mntu. Wayimosha uzodibana nayo, uzoxolisa. Ayimoshi mntu, iyaziphilela nje kamnandi, ayinamali enintshi. Iyaphila kodwa ikumkani, kodwa imali iyakwazi ngokunemali enintshi. Uma ungaphilanga ibe ngathi ayikho le mali yakho, ungayazi ukuthi ukwenze njani. Thokoza, mawuhlutshwe sisilwane, udibane nale kumkani yasehlathini, yaselwandle, yasemanzini. Ndizibeke ngokwam, ndizibeke ngokwam. Umntu uyazibeka, kodwa uba uyafuna undiqonda ungaza ngokomoya, ngokweenyawo, uzojonga uba ikhingi njani le, ithini lo mntu ingathi ulambile. Camakhwini, thokozani. Mawuza kakuhle ndiba mhle, mawuza mdaka ndiba mdaka. Camakhwini, thokozani. Mawuhlutshwe sisilwane le khingi le yasehlathini, yaselwandle, yasentabeni, yaphantsi komhlaba, iphethe. Wena ufuna uyiphikisa ke ungayiqonda, uyiqonde njani? Camakhwini, thokozani.